nii , aga nüüd me oleme seal , kus me oleme . sa oled ise võrrelnud seda pensionireformi mingis kontekstis suisa abielureformiga , et millest sellised võrdlused ? no pigem on see loomulikult siis väikeses huumorivõtmes , et võiks öelda , et , et kui see on pensionireform , et , et siis on abielulahutus abielureform sest noh , ütleme selle reformi keskmes on ju nii-öelda võimalus lahkuda . et , et võimalus võtta oma , oma raha ja vara ja , ja minna minema . et , et võib-olla see on see siis , kust see nii-öelda lahutuse metafoor mängu tuleb , aga , aga noh , neid seoseid on selle metafooriga õigupoolest selles reformis rohkem . et et kui me mõtleme , et , et kes on tõenäolisemalt need , kes siis lahkuvad , et , et meil on mõningaid küsitlusuuringuid , mis , kus siis inimesed on , on oma arvamusi , oma seisukohti väljendanud . ja , ja noh , ega me täpset tõde ei tea , mis juhtuma hakkab , kui palju on siis neid , kes , kes lahkuvad ja kui palju on neid , kes , kes jäävad , et , et see selgub sellise nii-öelda naturaalse eksperimendi käigus no, . järgmise aasta jooksus , jooksul hakkab pilt selgemaks saama Just, ilmselt . jah , ja , ja, ja , ja no lihtsalt vahemärkusena ma ütlen , et , et sotsiaalteadlase pilguga on see jälle selline huvitav äh, aspekt , et , et vaadata , kuidas siis inimesed käituvad ja mille põhjal äh, nad oma otsuseid teevad äh, . et äh, et aga ma oletaksin , et lahkujate hulgas saab olema rohkem mehi kui , kui naisi . et tõenäoliselt mängib siin kaasa nagu mitu asjaolu , esiteks mehed nagu me ka mõningatest küsitlusuuringutest teame , sagedamini alahindavad oma tõenäosust elada pensionieani ja , ja siis elada veel ka hulk aastaid pensionieas .